Pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off ila agtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante orog na sa laogan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos para sa satong novena. As we chant or pray with lasting faith, let's so sing thy gift of grace. For thy precious life, which in joy I bear, penance men or saint is fear. Icon Saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sight to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. As we lift our hearts, happy voices call, bringing grace like Christine dawn. For the light of Christ, oh, our shame have shone, their sin when we are home. Patron Saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sight to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Petrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried the stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that racked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to possess these suffering and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Please kneel. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Petrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Petrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Petrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Petrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith, that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Stay with me, Lord,
for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak, and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are growing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you, and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na otob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namamotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibig mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po.
Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang. Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa tong Santa Misa. Pasasalamat in honor of Saint Joseph, dulot ni Rosie B. Sopardo Cantara and family. Pasasalamat man dulot ni Gerald Miralles and family, Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, for Julian Lay Bermilio and Desalisa. Pasasalamat dulot ni Pakulba. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Sopardo Cantara and family. Fast recovery of Emma. Dulot kan Calios Lovendino family. Special na kagadan. Dulot ni Christian Jenson Tanyada, Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. To pass the board exam. Dulot ni Ed Luis Molo, Ryan Vibal. For Edgar Amaranto, dulot ni May Amaranto. Special na kahagadan, dulot ni Pakulba. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Christopher, dulot kan Bermilio de Salisa. Jose, dulot ni Nilfali and family. Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Rizalino, Nancy, dulot kan Orbigo family. Melton, Jose, Josefa, Antonia, Maria, Poor Souls, dulot ni Tess D. Jairo Paulo Francisco, dulot kan Asopardo Cantara family. Para sa kalag ni Klaus, dulot kan Malaka family. Isaac, Sonia, Karina, dulot kan 3Ks Montes. Eldegarda, Amrosio, dulot ni Mr. and Mrs. Dennis Kua. Nazario Jr., dulot kan St. Jude family. Ferdinand, dulot kan Veros family. Janice, dulot ni Esther Pua.
Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon. Manwan magarawit na madya, paladan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dakulang biyayang pangako niya, Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang pagkamuot kan Dios Ama ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ako untaan sa tuyang mga kasalan tanganing magikitang maninigo sa pagdulot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamahan asin sa indo mga tugang. Nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, Kaya nakakadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, pakapatawadan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Mamibi kita. O Diyos na makakamahan na mimibi kami, itugot mo na kaming nagmidbid kan biyaya, kan pagkabuhay liwat, kan kagurangnan, lugod mabuhay liwat, sa kabaguhan nin buhay, huli kan pagkamuot kan Espiritu Santo, huli ki Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay, asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Saulo sa makuring humot ning panggadan sa mga disipulos nin kagurangnan, nagduman sa puon na padi as naghagad din surat para sa mga sinaguga sa Damasco. Tanganing matawan siya nin kapangyarihan na ang gabos, lalaki o babae, na nagsusunod kagandalan na iyan, dako po niya asin darahon sa Jerusalem. Sa tinanpo harani sa Damasco, sarong liwanag na hali sa langit, panaling suminilyab sa palibot niya. Nahulog siya sa daga, asin nadangog sarong tingog na nagsabi, Saulo, Saulo, ta daw ta pinapasakitan mo ako? Naghapot si Saulo, si Isay kakagurangnan, ang tingog nagsimbag, ako si Jesus, na sa imong pinapasakitan. Bumangon ka, magduman ka sa banwa, taduman sa sabihon sa imo, ang dapat mong gibuhon. Ang sayang mga kairiba sa pagbaklay, nagkamurungnan, hulit ang tingog na dangog ninda, alagad da isindanin na hiling. Si Saulo buminangon, minsan nga ni muklat ang sayang mga mata,
dai siya nakakahiling. Kaya kinabit siya kan kairiba niya pa Damasco. Tulong aldaw siya duman, dai nakakahiling, daing kinakakan, daing iniinom. Igwa sa Damasco nin sarong disipulo, an ngaran Ananias. Nagpahiling sa iya an kagurangnan asin nagapod. Ananias, nagsimbag, uya ako kagurangnan. An kagurangnan nagsabi, paduman ka sa tinampo na an ngaran Tanos, sa harong ni Judas, asin hanapon mo ang sarong lalaking taga Tarso na an ngaran Saulo. Namibi siya ngunyan, nahiling ni Saulo sa sarong bisyon, ang sarong lalaki na an ngaran Ananias. Naglalaog asin mga kamot idinuduot sa iya, tangani siya makahiling giraray. Si Ananias nagsimbag, kagurangnan, dakol ang nadangog ko dapit sa taong iyan, asin dapit sa karatan na ginibo niya sa mga surugoon mo sa Jerusalem. Yaon siya digdi, daraan kapangyarihan kan mga puon na padi, sa pagdakop kan gabos na nagaarang kan sa imong ngaran. An kagurangnan nagsabi sa iya, lakaw, paduman hulit ang taong iyan sarong kasangkapan, na pinili ko, tanganing ipamidbid ang ngaran ko sa mga pagano, asin mga hadi, patin mga Israelita. Ipapahayag ko sa iya ang labi-labing kasakitan na dapat niyang tioson dahil sa kuya. Si Ananias nagluwas, naglaog sa nasabing harong, ang kamot idinuot ki Saulo asin nagsabi, tugang na Saulo, sinugo ako nin kagurangnan Jesus, na nagpahiling sa imo, sa dalan kan ika nagpapasiring, digdi tanganing makahiling ka giraray, asin mapano ka kan Espiritu Santo. Tulos sa hali sa iyang mga mata, nagkahurulog ang garo mga kiskis, asin nakahiling siya giraray. Nagtindog asin binunyagan, dangan nagkakan asin nagbalik ang dati niyang kusog. Nagkapirang aldaw, nagpawalat si Saulo sa kaibahan kan mga disipulos sa Damasco. Asin tulos nagpuon siya pagtukdo sa mga sinagoga na si Jesus, iyo an aki nin Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, asin irukyaw nindo an marahay na bareta. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, asin irukyaw nindo an marhay na bareta. Umawa nindo an kagurangnan gabos na banwaan. Umawa nindo siya kamo gabos na katawuhan. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, asin irukyaw nindo an marhay na bareta. Huli ta maimbod ang sa iyang pagkahirak sa to, ang sa iyang pagkamuot, magdadanay sagkod lamang. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, asin irukyaw nindo an marhay na bareta. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah. Hallelujah. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-uurulay-ulay ang mga Hudiyo paanong ikatao kan tawong inian sa iyang laman tanganing kakanunta. Si Jesus nagsabi sa inda, totoong sinasabi ko sa indo kunda inindo kakanon ang laman. Asin day nindo inumon ang dugo kanaki kan tawo, day kamo magkakaigwanin buhay sa indo.
an minakakan kan sa kuyang laman, an minainom kan sa kuyang dugo, igwanin buhay na daing kasagkoran, asin bubuhayon ko sa huring aldaw. Ulitan sa kuyang laman tunay na kakanon, an sa kuyang dugo tunay na inomon. An minakakan kan sa kung laman, minainom kan sa kuyang dugo, minadanay sa sako, asin ako sa saiya. Ako sinugo ka na buhay, asin ako buhay huli sa Ama. Siring man an minakakan sako, mabubuhay huli sako. Uyan tinapay na hali sa langit. Bako ng arog kan sa indong mga magurang na nagkarakan alagad nagkagaradan, an minakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. Ini sinabi ni Jesus sa sinagoga, kan siya nagtutukdo duman sa Kapernaum. An maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kan sinabi po ni Jesus sa iyang mga parasunod, asin duman sa mga nagdadangog sa iya, na an sa kong laman, tunay na kakanon, an sa kong dugo, tunay na inomon, an minakakan kan sa kong laman, an minainom kan sa kong dugo, igwanin buhay na daing kasagkoran. Kang nadawong kinikan mga tao, so mga tao, na-shock talaga. Nagkabirigla, ninulita, bakong normal ang pagkakankan laman kitawo. Dawa man kayod po kita, kung for the first time, kung buhay na kita kan enot, as in for the first time, madangog mo, ang asiring na mga tataramon, dawa man kayod kita, mabibigla. Ang pagkaon kan laman kitawo is a form of cannibalism. Gari bako yan acceptable na magkakan laman kan tao. Kaya sa mga tao nagkabirigla, paano mangyari man yan na kakanon ang sayang laman? Apwera kayan mga tugang, sensitibo ang kultura kan mga Hudiyo kan enot, manunungod sa dugo. Kanenot, parte kan sa indang pagtubod as in tradisyon na pag nagkaput ka kidugo, that would render you unclean. Pag nakakaput ka ng dugo, magiging maati ka sa paghiling kan mga tao kanenot. As in, pag nagiging maati ka, ma-undergo ka ki gari cleansing ritual. Iyo bagayan so rason kung natata ito baga pong so parabulakan Good Samaritan, igwang lalaking binugbog kan mga tulisan, panuunin dugo na nakahandusay sa gilid kandalan. May nagkapirang nag-agi, saro sa mga nag-agi duman padi, kasi hindi niya tinabangan. So natatanay siya nagtabang, so padi kaya mapasiring sa templo, asin mamisa. Kung magkaput siya kay dong lalaking panukidugo, di siya makakaselebrate nin misa. Ninulit na magiging maati siya ta nagkaput sa nindugo. Iyo man baga ito, so naramdaman nyo sa babayi na haluyo ng panahon na pigdudugo, ninulit ay wasang hemorrhage. Asin, gustuhon siyang magdulo kay Jesus, pero aram niya, dahil siya tutugutan, tas siya may dugo. Kaya nga ni pasikreto, pigtikwil niya sa nasugayad, kan manto ni Jesus. Ninulita bawal siyang makisalamuha duman sa mga tao, ninulita kung madutan siya, ki sarong tao, magiging maati ang tawong ito sa paghiling kan mga Hudiyo, ninulita siya may dugo. Alagad sabi ni Kristo, ang mag-inom kan sa kuyang dugo, so extreme pati, bako sa nang madutaan kan dugo, kundi inumon panggayo an sa iyang dugo. Kaya sa mga tao, talagang primero gani din na maabot din pag-isip itong mga sinabi kan kagurangnan. Alakad so sa iyang mga disipulo, nagkaigwanin klaradong pagsabot
kan mga sinabing ino ni Jesus during the Last Supper. Kan sina nagkakan huring pamanggi, asin kinuha ni Jesus ang tinapay, uya ang sakuyang laman. Kinuha niya sa arak, uya ang sakuyang dugo. Duman na realize kan mga apostol that Jesus was talking not physically but sacramentally. Itong pagtaram ni Jesus na kakanunin doon sa kuyang laman, inumon ang sa kuyang dugo, bako man physical na pagkakan kan laman niya, as in pag-inom kan dugo, kundi gibuhon ini in a sacramental way. Ninuli kan itinugdas niya ang sakramento kan banal na Eucharistia, na kung saan idinodolota ang tinapay asin arak, asin sa paagi, kan tinapay asin arak, inaako ta ang presensya kan Diyos. Namumutan ko mga tugang, sabi kan kagurangnan sa Ebanghelyo, ang sakuyang laman tunay na kakanon, ang sakuyang dugo tunay na inomon. Sa istorya po kan sa tuyang simbahan, strange and incredible it may sound, pero po igwaki mga santo kan enot na prubaran na ang statement na ini kan kagurang ng totoo. As in, literally, they took these words of Jesus literally and extremely sa buhay ninda, na kung saan abo na ninda magkakan-kikakano na ordinaryo, ang sa indang pigkakakan, ang banal na Eucharistia na sana. And I would like to give you some examples kung sisay ang mga santong ini. Si Saint Catherine of Siena, ito pong last few years kan buhay niya, habo na siya na magkakan-kikakanon na ordinaryo. Dahil na siyang ibang intake, kundi ang komunyo na sana. Pero nabuhay pa siya kinagkapirang taon na dahil na siyang ibang pigkakakan, kundi ang banal na komunyon. Siring man po si Saint Catherine of Genoa, siring man pag nag-aabot po ang season of Lent and season of Advent, nag-aayuno siya. Sa bilog na panahon kan Kwaresma, dahil siya nagkakakan, ki ordinaryong kakanon, komunyon sana. Siring man sa bilog na panahon kan Adviento, dahil siya nagkakakan, nagkapirang simana yan. Pero dahil siya naghihilang, dahil siya nagluluya, komunyon sana ang sa iyang pig-aako. Isiring man po si Saint Joseph Copernito, laglawig pa subuhay niya nin 5 taon na dahing iba siyang kinakakan, asin inaako ang banal na komunyon sana. Siring man si Saint Rita of Cassia, nagtatagakaon man siya ki ordinaryong kakanon, sa bilog niyang pagkabuhay, siguro mga once a week sana siya nagkakakan ki ordinaryong kakanon. For the rest of the week, komunyon sana ang pigaako niya. Pero dahil siya naghilang, makusog ang lawas, asin nag-survive siya. Si Saint Silvinus, Bishop of Legionnaire, nabuhay siya sa laog nin 40 taon, kag nagpuon siya kan araw kaining practice, nabuhay pa sa laog nin 40 years, na dahil ibang pigkakakan, kundi ang banal na Eucharistia sana. Siring man po si John of Mantua, Marian de Jesus, Saint Mary Frances, asin iba pang mga santo. Kasabay na dyan si Blessed Alexandria da Costa, asin iba pang mga santo na kung saan nagkaigwanin extreme na araw kaining practice na dahil na nagkakan-kikakano na iba kundi ang banal na komunyo na sana, pero nagkaburuhay
asin dahi managruluya so lawas. But sabiyon mga tugang, ang banal na komunyon tunay na kakanon mananggat para sa sato. Mga tugang, bako yan ang mensahe na gusto kong ipaabot sa Indo. Dito ka mo pikukumbinsir na dahil na ka mo mamahaw ngunyan bago maglaw sa trabaho. Alagad pinapagirumdum kita kan Ebanghelyong ini na sa paagi kaya kan banal na Eucharistia, nagaako kita kidakulao na malaog. An inaako tabako sa ng ordinaryong bendisyon. Alagad an inaako taan persona ni Kristo na nagtataunin kapanoan sa sato. Sabi niya nga ni baga, I am the way, the truth, and the life. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko asinan sa indong atang, ako unman kan Diyos na makakamhan. Ako unman lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimahera kami na magkanigong pakabanalon mo, ining mga atang asin huli taan sakripisyo, kan espiritual na ostya, inako na, kami mismo gibuhon mong daing sagkod na atang para sa imo, huli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanasin daing kasagkoran uli ki Kristo, sa mong Paskwa idinolot na sakripisyo. Dai siya naguntok sa pagdolot kan sadiri para sa mo, at ang ngani danay na sinusurog kami sa atubang mo, idinolot na sakripisyo, dai na siya ngunyan, magagadan, ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban. Pati nga ni ang mga langit to na bertudes, ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggad an banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kabugabos, magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Tiring man baka pamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan,
napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan satuyang pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kanahawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban papagdanaya, sa malodok na pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan kabos ng mga padi. Stiring man, girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturong sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi kan Ama niyamo. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arual daw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang para tubos. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, are paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. At sa kong tataramon, ulay ni Diyos na kagurangan. At katawan, makakaalam, pagkamot, iyon dahilan. Siya'y kagurangan, naganakan katotohan. Siya'y kagurangan, Pamibig kita. Kagurangnan kaming mapakumbabang nagngangayo-ngayo, nag-ako kan mga biyaya nin banal na misteryo. Takaning an binuot kan sa imong aki na samuyang gibuhon sa pagrumdom sa iya, magparigon kan samong pagkamuot huli ki Kristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, magdanay malugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.